Pieri secont. Simon Pieri, servidôr e apuestul di Jesù Crist, a di chei che a àn vude, midiant de justizie dal nestri Diu e Salvadôr Jesù Crist, une fede tant preseade de nestre. Gracie e pâs a vuatris, in misure bondant de cognossince di Diu e di Jesù Crist nestri Signôr. La sô potence divine nus à regalât ogni sorte di ben, a rivuart de vite e de religjon, fasintnus cognossi chel che nus à clamâts cu la sô glorie e cu la sô potence. Tal stes timp nus à dadis ancje li robis grandononis e preseadis che a erin stadis imprometudis, par che o cjapassis part de vite stesse di Diu, dopo di jessi scjampâts dal mâl che al è tal mont, par colpe des bramis. Par chel, meteile dute, par zontâ a la vuestre fede une buine condote. A une buine condote, la cognossince. A la cognossince, il savêsi misurâ. Al savêsi misurâ, il tignî dûr. Al tignî dûr, la religjon. A la religjon, l'amôr fra fradis. Al amôr fra fradis, l'amôr di Diu. Se chestis robis a son in vuatris in misure bondant, no us lassaran cence fâ nuie e cence profit, a rivuart de cognossince dal Signôr nestri Jesù Crist. Invezit, chel che nol à chestis robis, ni che al viôt lontan ni dongje, e si dismentee ancje di jessi stât smondeât dai siei pecjâts di une volte. Par chel, fradis, cirît di rinfuarçâ simpri plui la vuestre clamade e la vuestre sielte. Se o fasarês cussì, no si ciopedarês par mai. Di fat, us sarà spalancade ad implen la jentrade tal ream eterno dal Signôr nestri e Salvadôr Jesù Crist. Par chel us batarai simpri sun chestis robis, seben che lis saveis za e che o sês salts te veretât che o vês. O crôt che al è di ben, fintramai che o sin in cheste tende dal cuarp, di tignîus veâts cu li mês racomandazions. Savint che in curt o scugnarai bandonâ cheste mê tende, come che mi à motivât ancje il Signôr nestri Jesù Crist. E o procurarai che, ancje dopo che o sarai lât, o vedis di visâsi di chestis robis. Di fat, no us vin fat cognossi la potence e la vignude dal Signôr nestri Jesù Crist, par vie che o erin lâts daûr di storiis dadi dongje cun mistîr, ma parcè che o sin stâts testimonis cui nestri voi de sô grandece. Lui al à vût onôr e glorie di Diu Pari, cuant che de gloriose maiestât i è rivade cheste vôs: Chest al è gno fi, il plui cjâr, e o soi tant content di lui. Cheste vôs nô le vin sintude a vignî jù dal cîl biel che o erin cun lui su la mont sante. E cussì o vin une conferme ancjemò plui grande de peraule dai profetis, che o fasês ben a tignîle cont, tant che un lampion che al lûs tun lûc dut scûr, fintramai che nol criche il dì, e tai vuestris cûrs no jeve la biele stele. Tignît a ments soredut chest: nissune profezie de Scriture no je lassade ai sclariments di chel o di chel altri, parcè che la profezie no je mai stade puartade par volontât umane, ma che i oms e àn fevelât de part di Diu, sburtâts dal Spirt.